Basukal babam di padanan badi kapasangain Bang mahisa pulanan badayang nain manan ando Magrambuay natipon badayang bapik tilakal dinay bakupon banagrinduran kan musay Humin batni jawala kinna umjad turan ala toren pakwa namulan biay ekadarawak baruka ummimatan waparan laula Letak Israel
وسران وجهرا صلى الله عليه وسلم ولا lewat sahabi sadat dunyan wa Biadong sadyan. Maaluan murayang baroon baratipon bain pikilakar barina bagupon basa maglawag babang ikaw wala doon banag-raman sa susah ko badalang bekarwan sa kuat ko ba makabali dako na Ay, mo carry to. Ay, mo carry to. Bakit? Bakit? Di ba lang Lamar-lamar yan to. Bakit di ba lang to? Sapak na. Ikaw. Mayroon lansok ba? Ito na. Meron ba lansok? Ano magkaway yan? Lansok ka Ito ang kaya yan, Jer. Agad. Meron na. Agad. Agad. Masaling ako ini awan bayagay mo Nagyapag ka na. Ikarakaw kayang paglirunan Niat simpangatayan kita kasurangan Janji ko kayo wala rin patuhan Lasang ang taga minsan kawitin mo
babae. Na maulana wa waqti nabi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa mukaluluyun maktum Usurati wal matun najatul malaikatul abrar patapu bepe jemai nakar Babae, irong-irong bang manaw na titirong Mamanis bang umuyong ang kanidayang masikuti utong-tuho Babae, lanjang-lanjang ilingkat sarang-sarang Luway ko hapanawan ang pag-uhidayang kiyakitaan Indah baita ako bangaong nakatunang mo Pasalin ako ini aong bayakay mo Tita nakaw na yang paglimunan Niat sing pangatayan kita kasuratan Janji ko kay mo labi patuhan Lasahon ka minsan kau bituanan Indah baita ako bangaon nakatunang mo Pasalin ako ini aon bayakay mo Kita nakaw dayang paglibunan Niat sin pangatayan ning kita ang kasuratan Janji ko kay mo labi patuhan Lasahon ka minsan kau bituanan
Kakak ambil duit tu, ada kan ni? Kakak, restoran hari ini. Nakapagal na to? Tapos na? Namin dia sa sento. Marbasingan na. How nin amas ito? Ako sa mga marbasingan. Wali? Nakapangayon na kawali. Ano pa ngayon na kawali? Hindi man din magkawin kita rin ng kawali. Ayan, nagdarot ko sila. Pagka na kami sila nagman. Isa na kuma na. Pila-pila na. Di man din Inanak sila mo, panak sila mo, panak sila mo, magkamahabok. Dato ko pa. Pagka may bawet ko lang mo pati na sisyon niya. Kawin nung nakamukay mo matkuhan niya. Duman magkatanda din dito ha. Hindi magtanga tuwid. Tuwid. Namakot. Nagantay ni. Gawang siya kimugdan. Pagpatulang. Nang siya kawantag din. Ha? Nang kawantag din. Magdarayaw. Kawantag din na, pibugtan di. Bang kuha na ni siya. Bang tambah-tambahan na niya. Tambah-tambahan ba? Kasama yung bagay na report niya. Maraw naman. Nabang mareho. Nakatawa. Awa? Ngayon na sa... Yan na nga nila original. Ano na? Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Mag-ikaw ka na niya. Pantay suara ka lang na raw. Hindi mo ka sa karaya. Ayaw mo na pag-usapan. Rawang kita ikaw ng mga kado. Kapupuan kita. Mapuput. Singisan. Sila. Siya katuwa. Anak siya hinang. Ito misal namin ma. Dalam pa rin. Pagawa. Ay, dami yun. Hindi na niyo kurang master kung kuya yun. Siap, mari. Hoy. Nyata na. Nyata ni baka. Nyata ini. Sunod na sunod pa. Sini lang. Lagi yan sa palong mo tubig na. Nyatenin kayo. Ang mapatay ng tayo, anong marami. Kaya, mapasok magpay. Sa tuwid ba yan? Rasul ba dyan hinang? Panginaw mo sa Wait pa ba? Wait, dama mo, ida. Ayo tapos. Wait, dama mo. Wait, nama mo na kanta na kaso. Pero ko
Ang pamagong ko lang ba yung yan? Oh, kumaman. Jangan main sana di bawah. Oke? Sini ya. Sini. Sini. Hai. Ito ang ay ka makawa nila pagkasa ko ha. Ako din nila ko ha. So, ipatong mga kapay Ang ha. pangatayan mo ito niya makataw. Basta niya. Hindi lang itong ito na. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahul aliyyul azim. Alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa ila jami'il halqihi inna mubirrum mimma yaqtariya kufur bil iman awal islam. Asyhadu anna la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya karim ya rahim ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-barakatu Makkah Madinah Munawwarah Abu Abdillah wal Ka'batu Baitullah. Ya Allah ya Rasulullah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anjalan nur ya anjil salamat. Allahumma anjalan nur ya anjilun nikmat. Allahumma anjalan nur fi dhulumatil barakat wa anjalan nur fi jannatin na'im syafa'atal muslimin ja'alana Allahu ka'batal baital haram. Dawaimuhu ya ahlal islam syafa'atul islam daulat sahibul iman wa barakatuhu fi dalilul Quran wa ma'rifatus sul kalamur rahman li qaumil muslimin wa syafa'atus salamat wa syafa'atil barakat wa syafa'atil ahlan wa dzkuru ni'matallahi kuntum qalilan fakatsarakum minal muslimina. Syahadati dunya wa murukil akhiratil uhura syafa'atil Qur'an bibarakatil Qur'an Ubarakatil Qur'anul Majid Qur'anul Karim walakum maljamil muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum al-amwat. Aniyatul Fatihah. Allahumma ma'arifatihi tauhidini fitini wa dunya wal akhirat. Al-Fatihatu lana wa lakum ya hadirina anna Allahu ta'ala yuti kulla syai'in
wasulahu ala ma yarbiullahu wa rasulahu wa yahfabu aniyatu wa kalbuhu bikalbihi. Allahumma tawir umurana wa duti kulli daulatin wa isanu wa taqabbal du'ana bi barakati Syekh Putuan Abdul Qadir Jailani, barakat syafaat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali. Syahadat di dunya wa mulukil akhirat kulura syai'un lillahi. Al-Fatihah. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil nas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, min nasi wan nas. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Laqad atainaka sab'an fil Qur'anil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa barakatil Qur'an. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal malaikatu yu'minun. Ulaika lahum hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Kullu ma fis samawati wa ma fil ardi man dha'ala yasfa'u illa bihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Sayyidallahu annahu la ilaha illa huwa al-hayyul qa'iman bil qisti. La ilaha illa huwa al-'azizul hakim. Inna ad-dina 'inda al-Islam. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa
Watahdi man tasa'u wa tuhibu man tasa'u wa tudillu man tasa'u biyadika innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil laili wa tulijul laila wa tulijul mauta wal hayya wa tulijul man tasa'u biyadika ilahi ya rabbi antal maqbul. Saka durian na. Tak kaya, tak boleh kau keluar. Cuma nak Kawan kato. ada kawan kau. Wah, mulai merah kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahul aliyyul azim. Ibadatika ma'rifatika. Oh Tuhanku, hiarap ko tuod imbaran nila ilang tinay nila kayo. Oh Tuhanku, buwan tuod nila dahil napaglukur nila iban dahil napag-asig nila. Oh Tuhanku, kurang tuod sila pagkaislam nila. Paran nila sumut panawan nila. Nyawa nila sumut parahasya. Rahasia sumut panur Muhammad. Nur Muhammad sumut paru Muhammad. Muhammad sumut paududullah. Ampai nujudullah magpamisra parakmat ibang nikmat. Ampun pa Allah Ta'ala. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Oh Tuhanku, ampuna sila dosa nila. Nahinang nila, naniat sin atay nila. Kaya bungat sin singud nila. Kaya lagkit sin dila nila. Magtaubat na sila daily hadunya sampai pahadarat sin Tuhan. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Taubata abdin balimin la yamliku nafsi barra wala yafa wala hayata wala nusura. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Taubat kadarullah. Umat sami aula. Lagbas ta'batullah. Memandang cahaya di dalam kadim. Nur kaya kadim. Ditalbang main dosa nila. Maindal haknya sila. O tetap iman nila. Mengharapin nyawa nila, patuhan nila Rabbul Alamin. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Taubat da'aku sin badan nila. Gumilang bagumi illaula. Ma'arifat illaula.
umur maujud, wujud tiada kesampulan masuk barang nila. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Taubat ini taubat sifat ini. Taubat sing junjungan nu Rasulullah. Habba hubba. Taubat kadarullah. Mengharap barang sahaya. Bukun pekerjaan nila, pekerjaan sing syaitan. Kadin Allah, sudiku sudibika, subi batang bulawan. Haot na sila simbulan iban suga. Udin Makkah ipamayo nila. Magpapasin dosa nila. Dana suga ipanapo nila. Lapas na indusa nila. Ampun na sila, patuhan nila, Rabbul Alamin. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Astagfirullahaladzim taubat. Allahumma la ya dunya karaja manusia. Islam salam sumba kepada Allah. O Tuhanku, Ikaw na mengampuni dosa nila. Jalla barata, malam sadia. Kaya kun ku Islam kasiruhu dengan Tuhan nila pasarata iman nila. Astagfirullahaladzim taubat. Taubatun kuna insimud nila. Iban sin siapa mung nila. Taubat dan baran nila. Dan nyawa nila, sekalian dosa nila. Lapas na sila daripada Allah. Lapas na sila daripada Tuhan nila. Alaiha namutu wa alaiha nubasu inna insya'Allah ta'ala wa anta minal aminin. Birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, tuloy cerita. Ang pagpalito siya dito na rin. Parang satu. Ini kami takut ba? Kami sana aja. Kami sana. Tiro-tiro ah. Ayan, bulma ba ito? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiatina a'malina. Faman yahdihillahu fala hadiya lahu wa asyhadu anna la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bil huda wa dinil haqqi lubirahu ala dini kulliha walau karihal musyrikun. Wa ba'du fa inna Allahu ta'ala ahalan nikah. Alhamdulillahilladzi anjala qauluhu lin-nabi fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a wastakmala rahmatahu bi'iddati istimta'u fa in ittamala tadilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dalika anna ta'ulu. O Tuhan, sya'a sadukatihim lanihina fa'intibna lakum minhum rusda wala tutusukwa wa amwalukum allati jaman warzukum fiha waktu makurulahu qawlan ma'rufa wasalil yatama wa idza balagun nikah
فإن آنستم منهم رشدا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا ولا تقربوا الزنا فإنه فاحشة ومقتا وساء سبيلا وسلام منه الأولاد والصلاة والسلام على محمد الذي قال مسير سباب من استطاع منكم الباءة أغبوه للبشر أحسن للفراد وقاتل داود والولود فإنا مكاسرون بكل الأمم. Subuh tadi. Subuh. Subuh lah. Kita baca nak buat sama salat-salat lah. Yang tentu merenduun kami ingin tentu memberi di atau dunia sampai pada waktu amin diruntulah hukum dina amin hukum kodina itu namanya tahal utban kataina wala takarabuz zina hasimir mabain Tuhan mengulang kodina kalina lihat itu semua karuannya engkau artinya ini salamu mencari pagundang mana maka kau si muda dia Kati. katian murah ayo pagbinbin na kau lang Aduh menguk kamu. Ayo pagbinbin na kau lang tao pasalin babae bukon dia katuso ang kadayusa bangun pagbinbin na kau lang tao ang paon kadayusan babae bukon dayus to babae dayus na katuso ha ito mo kung ito pakain natin marayo tiara karuannya intanggung sin napaka abay ikaw tanggung ha dari inabay siya babain tanggung sin babae magpaluto ha abay malingkan inamin napaka ato sabay ka maglawag bukon babae magusa sabay kita usong lihat tu ha jadi itu wajib kamu bangin natin nyari ka magusa akan kau sinamin longnya anak kasuha mo 5 taon na ito namin masuk masana ikatunya nabungan ayam pengatur pinungan gampah yang mamu kaya namin na tuan mo yang mamu na magampun ayaw bang ungan sudah kau po kumasintuan di kampung sinungan mo rin magampun ito na topatnya kelima minang muriau namin data sentuhan harus kau minang data sentuhan bisa magsadat karua magsambayang tatlo magpuasa topat umusog na kau jakatiban pitla kalimang may kadji pabaytullah bang aun lagi rin napagkau ni mga nasari na dinapon ini ito na kataw saja itu tagay nama ko to. Ito sa kanila. Jadi Bang Basaw na mga po imian na lang po Muhammad Sharif. Dari wakil wali kako sin Usba Iwan Waris si Fatima Rasa. Kapag banahon na kayo mo yung suran mo mahal ibang basingan. Harga 2 tao iban doang basing bulawan lamutay mo ito mga ko imian usi kong ibadaw la wa iyaya wa naksin ditakaw la lamu isaw la karwayat ko namat ko along ko Muhammad Syari ini karwa mga ko imian Muhammad Syari yariin wakil wali kako di Sinusba Iwan Waris Fatima Rasa kapag banahon na kayo mo yung suran mo mahal iban basingan haraga 2 tao iban doang basing bulawan pag yan kubulawan na duran mo law mo tayo mo ko ini ka nasabot halal ka mo ko lihat ano pa yung na 2 ka mo katumtaman mo tayo mo ko ini ka
Tayo mong klinika. Halal. Halal kamu. Halal na sabot ka mo. Halal na sabot kamu. Ayat ha. Kaya mo ang klinika. Tayo mong klinika. Halal na sabot kamu. Kaya Kaminsan aja. Ya, itu bang, kita memori. Bismillahi ala rasulika sallallahu alaihi wasallam. Sir Allah, Sir Muhammad. Takdir Allah, takdir Muhammad. Sanna minan nikah. Usikum ibadallah wa iyaya wa nafsin bika. Masalah. Karena Dura toda. Kiro. Ukurannya apa nih? Tahu ini. Lupa dikupin. Masuk ini. Mama dah ayo kita. Baik mo. Grabe nakatuhod. Nah, ngam na, sakyan nyo na. Wala kayo sampai. Muhammad Sari. Yariin wakil walikaku sin usba iwan warisik atima ini rasa. Kapag banahon na kay mo, yung suran mo mahal iban basingan haraga 2 tao iban 2 basing bulaw. Tayo mawin ko in nikah. Okay naman. Halal kamu. Isan kamasan na to. Pag-nakto na tayo ma. Ayaw. Saan kayo matulog ka din? Sabi ako mataling dia kayo sa iman siya. Tulog pagpuan ng kailan. Pag ito shortcut, tayo na aja. Siga. Ang saan si Karoon? Saan mo nagpiyata nga yan? Itong mga sugon. Sasaway kumukso. Yan mag-sinsay. Sila pangbilik. Lumukab-ukab kami Ditambala Kunci. Saya kesendaran. Nakasandalan. Ito naman yung asal manok nyo yan. Karin na yan. Ako. Yan mata kong manok. Tayo kan takoy dah. Ini takonya tayo ka. Takonya tayo ka biar na biar. Siya may asli. Oh gitu. Karena kung nyambok siya ini bensin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Yang gawin aku atiram ha? Yang gawin aku atiram. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kana kan sinyal. Kan ka rumah. Nah, anyo man yung sinapagkawayan na tao magtiyaw nini. Sigat din kawan. Sing ito. Lawakan ta. Malawa. Nagilingan nyo ah. Nagilingan yung mau. Gilingan yung malaysit. Kamu. Pangkatin yung magtuwi. Nagiling mo. Isang pangantinos mag-giling. Ako mag-giling. Isa yung gipat kami karong ako mag-giling. Ha?
Kami ni siyo. Sari. Ah, okay. Nane, onti nane, ano pa masarap nito? Yari ya? Yari ya? Patay ko nila kawan. Uno ba yun? Harap na rin. Biya, yung mukha pati lamay, yung tumukbo nga. Harap na rin. Makautok ka, makautok ka, mapako niyan. Balik na to, palang ha. Balik. Balik. Palawan isa. Balik pa to. Makautok ka, Balik. Siyam na. Yan, naman ka to. Parewa. parewa, pamagpa. Papanggasan lang. Apa gamay mo kamu? Katulad ito. Pamagpabangkatan. Malalaki nyo. Masak. Takbi amat, paklas. Takbi amat, kawa amat to. Naon. Paano pa niya marimbawa yan? Okay na. Natapuan niyo na pa. Uy, nak, dali. Para pa niya mali. Tingnan mo lama ba? Kamu. Sa sinisapaan pagkakataon. Ang pagkamukaon na. Baya-baya na. Kamu kami ni. Kamu lang. Sila sana Ayaw nga na kinawin lang ka lang. Hindi ka magtuyog. Isip ka mama ko mo ito. Mga na Balik ka tatulong pa walang gambar. Ano ba ng pakitaan niya sa sasadyang mo yung sa kalimutan? Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وقرابته إلى لقاء الله رحمة العالمين والتابعين والتابعين على بإحسان إلى يوم الدين والنصر والمغارب البر والبحر أنزل الرحمة لكل عالم البركة مكة منورة أبو عبد الله نجدة بالله نجدونا النبي محمد صلى الله عليه وسلم شارك ay kumaharap si mga pitna nila. Ikaw ra way dugay kalasahan ko, paupuhan mga piyag janjian, di lupaho mga liyabaya. Hakot baso siyang dalang tiyahanan sin kita daya kamatay ra intong tuwa kasila sa ko kay mo subay ayaran mo. Tulungan ka kaya sambil mugtuin na Pasko. Lumaas na patap-tapo in pagkasilasa, in kamatay dumatunda para way susunan sin kita, in kita naglalasa. Pasko kasilasa ko kay mo subay ayaran mo. Tulungan ka daya sambil mugtuin na Pasko. Pasko.